Salawe dulang dedawa ya wa dulu oi kanda udah kicit iko lagunyo awa anan punyo dazaloi tampang tabu urang satu dedawa mangilanganyo rusua denadinyo dimanyo kini ragu denadinyo deda ibanan ko oi kata dazal ladi dendangan dangade hadi cs saratodio sadolada pera boy dan re pambagian tapi nanakan aida dan surang sajo rusua dan dinyo adi cs kalau coiko nanakan ai sempor dapat haji dan surang sajo kasawali ini dari sudaiku di mahari penuh kan protasabi kurang pahami antu bahawan lamada wisiku ajiku di manyukini tolong sampaikan hari mata hamba dedah ilari salawa edilang dana monyo lagi kata ada kicin dedah sama laku edita hai buat dulu pingalan sayu ini tak kapan julu anyo dimanyo kini terus ada di nyoda tiba anakku basa bau dari nayoi manantingkat oi apo sajo darul dia kia malamko Allah taraso sanang wayati kawan dape bapandangan dabikinyo baduo rusua denadinyo lago denadinyo oi nanakada boy saki oi atirambo dengan paji jale-jale emamanya sambil apa pikir beratuk ibu-ibu dari cita sel dausa
mungkin kali selamanya. Baji bakanda kanala dapet duduk labaan dan tanang baganti kami mendendangan. Biarlah sawa nak nyeliye dek dai tolong di siang nak tarang jalan ke penjuran Kok ada kandak dauson antata gunung sama upek pakcik kabake ambo urang mandangan asabali. Lah 2 3 Pak Haji tampe minum tiba di kadai na cie eko raso bagulo kopi pahit. Duduk Pak Haji di nanare awak surang bini batigo. Biarlah sawa anak nyoliek pado dikinyam dek manci saja. Anam-anam kayurang tanam pucuk dikai dan bubu marau ke dalam banda kenailah tukang dirau anyo dek damiki dek damiki tarimo pasan kotak kadape pariuk baru iko kanado da kancah usang tidak berapi yang juga dah. Baganti kami badendang kasawali ko lagunya lain kiramai damiki kancah usang tidak berapi yang juga iya Kamale lagu awalai duduk dauso dasar nak kicit di nampandai. Pire apa papakai udah maliki orang balaki bisa baca arai. Udah maliki mandang amale mandang pantuniwit sabantako. Oi da ulu basawalawe kini baladang sama pulo. Oi oi la caya buari dulu oi namun lari nyo indak juo. Nyampang ranggang dapoy buah ditambak goni rangkan mang dinantinya. Meminta lagi sawali lagi riswa pantun baik. Sayangi malah Pak Haji saparampek lah dia digawan jadi jegoy. Di malam semalam kini tujuan ke kami nak kamu jua sabda pebatamu semalam koi nan mai
hati kami di siko banyak tukang pangkuan to desa wali dada miki dan akamela lah dia gia akan tak pak aji mencari rancak lulu aja sawah raso kembali pe pulang padi iyo